Ok, nou swet labienveni bann kamarad zournalis ki parmi mo trouve ena sertin osi fatige ki nou, parski nou pe sieze toulezour a bann ler bien boner. Donk, nou pou esey pa et tro long pou nou konferans de pres zordi. Kan zot get deba ki finn ale dan parlman lor bidze, e nou tou kone ki donn latitid pou tou bann depite pou kapav non selman koz lor bidze, me osi fer bann sertenn remark zeneral, ikonpri bann remark politik. Me selman, enn konsta ki nou fer, de de kote, anfin, nou, dan lopozision, bann kamarad ki'nn reysi intervenir, bizin dir, inn fer sertenn pwin politik, me finn konsantre boukou lor le bidze, lor bann mezir, lor eski sa bidze la, kot li pou amenn nou. Sakenn ena so lopinion, biensir. Me kan mo get kote gouvernman, mo kapav dir preske tou intervansion, preske. E de sirkrwa, lintervansion di Premie Minis finn bann diskour, koumsi dire, bann miting piblik. Trwa kar, se bann diskour de lorkes savon, enn kar selman bann komanter lor bidze. Ebe, kan mo fer enn analiz, mo pran tou sa la an konsiderasion, tou seki finn dir, e mo finn pran lapenn lir tou, klerman, nou ena devan nou enn gouvernman ki pe fayir lamantableman vizavi bann latant de lapopilasion. Les nou lopozision, me vizavi latant de lapopilasion. E seki finn pase dan parlman vandredi dernie, li inkrwayab. A mo konesans, mo krwar pou lapremier fwa dan lezanal, ki nou gagn kat orater pou klor le deba bidzeter di kote di gouvernman. Le minis Bachoo, le Deputy Prime Minister, le Premier Minis, avek le summing up du ministre des Finances. Alor ki, premierman, ant le de whip, o depar mem, ti fini sirkil enn, li vre ki se enn tentative list. Mo sir bann kamarad zournalis osi ki dan parlman gagn bann lalis de bann orater, zot kapav verifie. O depar, finn sirkil bann tentative list, kot enn kote, Kit Siang, Lee Kwong Wing, dezigne par le leader de l'opposition pou koz an premie pou lopozision, e mwa, dezigne par le leader de l'opposition pou koz an dernie pou lopozision. E kan nou get bann presedan, li bon, mo mo fer referans a desam 2010. Desam 2010, mo ti minis de Finans. E Kee Cheong Li Kwong Wing dezigne par le lider de lopozision pou koz an dernie pou lopozision, e li ti koz zis avan le Premie Minis. Li la, hein, bann kamarad zournalis osi kapav tcheke. Donk, gagn Kee Cheong Li Kwong Wing an dernie pou lopozision, le Premie Minis, e mwa, mo ti rezim le deba an 2010. Mo pa al tro lwin, mo pa al pran tou bann lezot lexanp. Me li finn la, li finn koumsa pandan dezane. Mo pran 2011, lerla, bon, nou, nou fini kit gouvernman, mo dan lopozision. Mo dezigne par le lider de lopozision pou koz an dernie pou lopozision, e mo koz zis avan le Premie Minis. Savedir, gagn mwa, le Premie Minis, Xavier Duval rezim le deba. 2011. 2012, gagn enn ti sanzman. E sa osi, 2012, nou les ale. Kot mwa, mo'nn interveni ankor enn fwa an dernie pou lopozision. Me set fwa si, mo'nn koze avan le Deputy Prime Minister. Savedir, ti ena mwa, Deputy Prime Minister, Premie Minis, Xavier Duval rezim le deba. Or, set fwa si, rod vinn inpoze ki Anil Bachoo, mo bizin koz avan le minis Anil Bachoo. E seki grav ladan, deza sa li enn antors a presedans. Me seki grav ladan, seki le gouvernman, parski ou'nn tann seki Patrick Assirvaden inn dir, zot pe dir, zot ki pou dezign kisannla ki pou koze an dernie o non de lopozision. Bon, ou'nn deza trouve sa. E zot krwar, kan zot inn rod fer sa, zot inn krwar ki zot pou amenn enn dezord dan lopozision. Alor, mo dir fransman, li tris pou lademokrasi parlmanter. Li bien, bien tris. Pa respekte konvansion. E fransman, nou pa gagn konpran, nou, dan lopozision, nou pa gagn konpran kifer zot inn fer sa. Kifer? Mo ti pou intervenir, e tou seki mo ti pou dir, le Deputy Prime Minister, le Premie Minis ti pou kapav refite, e anplis de sa, silvouple, pa refite mem zour, si ti ankor ti mem zour, mo ti pou intervenir vandredi, e mardi, mo trouve mardi, lerla mardi prosin. Donk, zot ti pou gagn tou latitid pou al pran mo diskour, pou al analize, pou al fer bann replik. Sa osi, zot pa finn aksepte. Donk, pou lademokrasi, mwa, mo apel sa, mo dir, pe pietinn lademokrasi parlmanter, e li bien, bien tris. Dayer, kan mo pe koz demokrasi, pe pietinn, get zordi nou pei ki pe arive. Pe rod ferm labous bann sitwayin. Mo trouve enn sinp komanter inn fer lor Facebook. Lapersonn inn trouv li ferme dan Alcatraz. Sa kou la, enn lot dimoun exprim so solidarite anver lapersonn, li osi, li trouv li arete, ferme, silvouple. Non, eski mo pa la pou defann lopinion sa bann dimoun. Zot ena zot lopinion. Me eski kikenn kapav dir zordi, sa de dimoun ki'nn ferme la, koumsi dire zot reprezant enn danze, enn menas, ki, kouma dir, zot pou al komet enn asasina, oubien zot pou al fer enn soulevman piblik, kot zot pe vinn met dezord dan pei? Anfin, mo pa kone ziska ki pwin nou pou ena enn gouvernman fasis. Sa se fasism. Sa se tirani. Dayer, kan nou get sa kou la, ti pe rat enn tigit la. Ou pa ti pou kapav marse lor sime e koze lor portab. Rat enn tigit. Parski konseye misie Premie Minis inn trouve ki li pa korek ki dimoun marse e koze anmemtan. Savedir, pou zot, kouma dir, kominike, pas linformasion, exprim ou lopinion. Me sa, kouma dir, pe koumans vinn bann deli pou nou pei, sa.